Jrai, snăn Jrai News rŭm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn kơ tlam anai hmei mâo čang klei mtă ƀiă kơ ƀuôn sang plei pla anih ala čar Việt Nam. Snăn nung mŭk anai drei ƀuh leh hlăm ala čar Mi sĕ hrơi 1 mlan 3 thŭn 2024 mdih anăn. Phung kơpul Y Duen ñu ur triu kơ klei čang mâo êngiê khul hơjăn kơ anak Đêga drei. Si ngă ƀuôn sang drei ti ala čar Việt Nam, anôk dăp ngư hơ̆k mơak mơ̆ hă, mơdah mâo klei hơ̆k mơak ôh. Tui si ih ƀuh mrơi mdih anăn klei ur triu hrơi 1 mlan 3 thŭn 2024 mdih phung Y Duen ur. Si ngă ƀuôn sang drei pơ plei pla krĭng ƀuôn ih anăn ñu mơ̆ hing anăn klei Y Duen ur anăn si ngă ñu mâo klei hơ̆k mơak mơdah mâo klei hơ̆k mơak. Mâo yơh, mâo klei hơ̆k mơak yơh. Ƀuôn sang čang yơh, klei ngiê čan khŏl kơ ta pô. Mơak yơh, kơ đa mâo mơ̆n đa yang tui met wa đa gọi điện thoại mâo mơ̆ đa. Ñă mơ̆n anăn kơ khĭn gọi ôh. Ta gọi wĭt. Kơ lĕ mơak yơh, ngă yơh anăn, lĕ anăn, brei ƀiă yơh, plei pla ƀuôn sang ta anai. Kơ hơi lĕ hŏ. Kơ lĕ anai tăm ngă, kơ lĕ Ơi Adai đai kơ. Čang Ơi Adai mă bruă pran jua ƀing met wa khŏm duôn pơ čar Mi dih. Ñu mâo thâo tơlơi kwưh rơkâo ƀơi kŏ prŏng dih, arăng thâo mkra phat pơ kơđi. Tơdah pih păng bruă anăn yang tui met wa khŏm duôn plei pla, ñu mâo yơh čoi tơlơi čang hmang, tơlơi čang tŭk gun, tơlơi tlih anăn tơlơi tŭk čang gun. Ta đưm đă ră hlâo dih ta ngă hmam dih, ngă pơk sang ta đaŏ Ơi Adai ƀu mâo Yuan ăk mơ̆, ană plei pla ƀuôn sang. Tơ mâo rai Yuan klin trŭn anai, anai ƀuh rai pih. Snăn, ană plei pla ƀuôn sang, ta sa, kơ čai muh ta dua lŏ. Klei ƀu phung đaŏ, ƀu phung ƀu đaŏ ôn khoảng Yuan pia bao nhiêu phần trăm, lu phung đaŏ, lĕ mơdah lu phung đaŏ. Đưm đaŏ kơ ta lĕ đaŏ Ơi Adai sa mơ̆ hơi tơ rai anai đaŏ ngă, anai lĕ anăn jing lu ƀing đaŏ, jing thâo krao thâo đaŏ. Lu yơh ƀing đaŏ. Klah ƀing đaŏ, klah ƀing đaŏ, jing klah tring mơ̆ anai. Nah, kling ră, kling ƀing kơ ủng hộ kơ klei bruă ta anai, ƀiă đôč yơh. Ƀiă yơh, kơ du đa huĭ hĭ, đa đuaĭ wĭt hĭ, đa anăn hrah lui hĭ đa. Đa anăn thŭk mah ča čô pĕ mông mơčen ča pô sang đôč đa. Snăn anai mơ̆ lĕ ama Ju ñu ră lĕ kơ krĭng Krông Pa ñu plei Y. Ƀuôn Y. Ƀuôn Y. Sa čô kăm Krông Pa. Sa čô kăm, sa čô kăm Krông Pa anăn. Kơ yua dah phŭn tuôn đaŏ lu yơh. Ƀiădah anai hĭn đaŏ mơklah đuaĭ đơ kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam đa hơkah anăn đơ anăn. Arăng ngă sat čăm brei theng kơnua, jing mơ̆ đuaĭ ôh. Snăn jih jang bruă anăn, ayŏng amai adei ti krah čar Việt Nam anăn. Yua, ayŏng adei ta gir yơh, gir ƀing ha čô dua čô tŭ. Mĭn sa brei ih ƀing. Mĭn sa Yuan pia anăn brei ih pô huĭ mpŭ kơ Ơi Adai. Čar Ơi Adai, Ơi Adai trŭn hrei. Ti lăn ala ñu brei anak Đêga drei msĕ si sa čô pô bi mtlaih msĕ si Môis. Phung bi mtlaih Yuan pia vị cứu tinh anăn bi mtlaih. Snăn ƀuôn sang drei mâo klei kơnang yơh, mâo klei hơ̆k yơh. Ih jai anai arăng hơ̆k, arăng tlao, hrơi adai ñu hia jăm. Yơh, yơh. Yơh leh. Snăn ih pơ̆t ih pô msĕ mơh, ih pô bi ala kơ ƀuôn sang plei pla ih, ñu pia anăn ƀuôn Y, sa čô kăm. Sa čô kăm. Ih yơh, nah, ñu ƀuôn sang ih ñu kơnang ih pô yơh, čang brei ih pô hưn dah. Yam nơ̆ng ta klei truh kơ ƀuôn sang ih. Klei đet prŏng, klei mơ̆ng wang, klei hmam dê, klei čư̆ sang krăm tâo, đa lĕ sĭ keo sĭ tâo. Ih pô yơh hưn dah, brei ƀing ñu cung cấp thông tin kơ ih hưn dah. Snăn. Tơlơi anai kâo ƀuh kơ ƀuôn sang ta rơngot anai, đưm đă ră hlâo, anai tơlơi anai. Tơlơi anŭn, kâo lĕ wĭt ngă lăn tâo anŭn, yŏng lĕ anŭn. Ƀăng ƀôn lan anŭn ñu lĕ anai, ñu lĕ đaŏ lĕ anai tŭ mơ̆ng kơ ta, Ơi Adai mơ̆ng kơ pi. Lu yơh kâo lĕ anŭn. Kâo tŭ ƀuh, kâo tŭ sem, kâo tŭ pơmĭn. Đaŏ lĕ anai ta Ơi Adai mơ̆ng kơ pi. Kâo đaŏ lĕ anai anŭn arăng ngă sat arăng čăm ƀing anŭn, ta đaŏ lĕ anai ta đaŏ Ơi Adai anŭn. Ta kơnang kơ Ơi Adai kơ. Kâo ta lĕ lĕ tơlơi đaŏ ta anŭn. Kâo ta lĕ đaŏ arăng lĕ anai lĕ lăn prŏng tơlơi răm rai arăng lĕ anai lăn đet lĕ kơñet ta truh lĕ hiam. Lu tŭ tơlơi tơnap tap lĕ lăn anŭn. Tơlơi lăn ñu anŭn. Kâo lĕ lăn prŏng anŭn. Či lu lĕ, lĕ niam ak, lĕ năm ak, kâo lăng răm rai kâo lăng. Ñu lăm lăm ƀôn sang lăm tơƀôh ôh. Ñu snei tui lui kâo thâo hŏ, ayŏng amai adei hŏ. Kâo klei pap yua dah kâo anŭn thŭn mrâo, leh anŭn klei thâo kơ mơ̆ lu, ƀiădah tui lui kâo anŭn ƀuh. Kơ đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam hăng đaŏ khul hơjăn anŭn, đaŏ ñu pia anŭn tư gia độc lập anŭn. Msĕ si anŭn. Ñu đaŏ tư gia anai anŭn, yam nơ̆ng ta anŭn, ta pô kŏ. Pơ đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu gưt gai drei. Ñu gưt gai ta anŭn. Ñu gưt gai ta anŭn anŭn. Tơmô ƀơ̆ng mơnăm, čơmai lĕ mơi ƀơ̆ng mơnăm, nah, arăng ƀơ̆ng mơi a sĭt suôr. Mơ̆ng ñu pia anŭn, si, ñu pia anŭn phung, ñu pia anŭn kiă kriê klei đaŏ anŭn. Nah, ñu pia anŭn. Phung ñu pia kơnuk kơna anŭn anai. Kơ ta anŭn. Ban tôn giáo tỉnh, ban tôn giáo huyện ñu lĕ anŭn. Ñu git gai. Pơ đa čan ta, anŭn čan ama anŭn, dŏ, dŏ, dŏ. Anŭn ñu huĭ anăk Đêga drei anai, anŭn, ƀuh nik ñu huĭ tơlơi đaŏ anai, anŭn drei ƀuh. Hlăm tơlơi pă ênô, Yuan pia, Yuan pia tơlơi anai công lý, tơlơi tăp mđơr. Ñu huĭ, msĕ si anai anŭn ñu tơjuă ngă sat drei mă lŏn ala hmam dê dê. Riêng wơ̆t anŏ ih lĕ anŭn hmam dê mĭ ih anŭn hmam mơ̆ng đăp đưm yơh, đă lâo yơh. Mơ̆ng đưm lĕ yơh, ka tơmơi. Pơ anai anŭn ñu ƀuh ala hma ih prong. Laih anŭn hlăm anŭn ñu mâo phung chủ tịch, mă ră phung chủ tịch ñu. Pô ih anŭn ñu čang hma ih anŭn ñu ƀơi ñu mâo quyền, mâo quyền anŭn ta ñu ngă hĕ tịch thu lŏn hma ih. Hma ih ñu lĕ vi phạm, ñu pia lŏn kơ nhà nước quản lý. Ih ƀuh mơ̆? Tơlơi anŭn ñu brơi mơdih ñu čih ngày 28 tháng 3 anai. Srăng ra tòa mĭ ama ih. Anŭn bruă anŭn kâo mơit nao laih kơ phung ayŏng adơi ti dar mi ti Yuan. Anŭn ñu êmuh tơlơi kơ sĭt ngă tơlơi anai. Mơ̆ng ƀuh, mơ̆ng hmâo blâo ƀlĕ ƀĕ lăm čan, anŭn kâo lĕ kơ lŏn hma gơ̆. Tơ mă kâo kơ tơmô, čang kâo kơ wĭt mă prăk mă đại sứ, ñu tơlơi ĕp tơlơi ñu ngă. Jing mă tơmô anŭn jing ngă kơ sang anŏ. Anŭn plĕ lŏn anŭn yơh kač ñu ngă. Ƀơi anŭn kâo ƀuh rơngot anai yơh Yuan klin. Tiăm lĕ ƀôn sang ta ƀuh ngă anŭn. Ñu lĕ anai, Yuan ngă kơ pô anai kơ anŭn. Ƀu tơdah rai ngă kơ pô mơkŏn tơ. Pô tơdah mơnăp tơ̆ng anŭn ngă kơ pô mă bruă ñu tơ̆ng. Hlơi djru ta, hlơi mơčang ta. Yơh pô ƀôn mơ̆n ăt mơ̆ mơ̆. Lĕ ngă pô chủ tịch ƀơi lĕ ƀơi xã. Yuan mă hĭ lŏn ñu lĕ phak lĕ anŭn. Hai tê Yuan blĕ bồi thường lŏn mặt đường ƀơi. Lĕ Yuan sĭ lŏn đơ sĭt mơ̆ sa bảy tám tê dih. Ñu lĕ lŏn ñu lĕ 14 mét lĕ Yuan mă ƀu mă trơ mă prăk hai tê. Anŭn kâo čang lĕ, anai, chủ tịch. Yuan, Jrai ta anŭn lĕ. Anŭn kâo lĕ. Lĕ anŭn kâo ƀuh. Sĕ sĭ mơ̆ ih anai đôč lĕ, ih anai đôč lĕ. Sĕ sĭ ih anai anŭn prong ih anai. Mơ̆ msar, mơ̆ msar ôh. Chủ tịch. Sĕ sĭ Yuan pia anŭn, sĭ, Yuan pia anŭn, bù nhìn. Tơlơi arăng băk, đăk băk kơ, băk kơ sa ao ôh anŭn. Ao kơ, ƀiădah hlăm drơi jăn anai mơ̆ anŏ thâo. Hlăm čĭ lŏn ñu Yuan mă mơ̆ anŭn. Yuan sĭ rai mơ̆ Yuan lŏn ĕt sĭ noh prong tơ ƀuh anŭn Yuan mơdơ̆ng ta đôč, Yuan mơdơ̆ng ta čang brơi ngă kơ ƀing ta đôč. Đôč, yơh lah. Mơgang brơi kơ ñu đôč. Anŭn. Anai pơ la pơ sôr pơ ñu đôč. Jing thực tế lĕ mơgang lĕ ƀôn sang čang mơ̆ anŏ kơnang tơmô. Lĕ ngă bruă pơ xã anŭn đa. Arăng dăp tơm brơi laih. Ƀing anŭn. Arăng čem pơ xã kơ ñu hơpuh tông ñu mơ̆. Mdrŏng kăn ƀu mdrŏng lơi. Hmâo kăn ƀu hmâo lơi. Tui ƀôn sang ta mơ̆ lĕ hmâo hơi đa lĕ hmâo kơ pioh đa hmâo hơi krem kơ năm. Krem kơ ƀing ngă ƀu bruă pơ xã anŭn arăng čem hơpuh tông đôč yơh. Mơ̆ lĕ hrăp anŭn ƀĕ arăng čik črao ƀĕ anŭn. Mơkă thun anŭn, mă thun anŭn thun dih. Ƀôn anai mơ̆ ƀu djai mă? Djai kơ mă leo djai. Mă leo anŭn mă oanh anai. Ñu ngă črao čih yơh, djai ƀiă yơh. Ơi khua anŭn ngă ƀă huyện lĕ. Ngă bác sĩ, čơđi trưởng tai anŭn, trưởng bác sĩ hlơi yơh khua. Ñu pơtlưh hĭ năm ƀĕ hrăm, năm tuh drah tơlơi anŭn, djai tơlơi hlâo. Ƀuh tơlơi anŭn, ƀuh Yuan ñam plư ngă kơ ƀôn sang. Pă, ƀôn sang ru. Pă ñu nao khăm tự thi. Pă ñu nao tui duah. Pôm djai mơ̆ mơ̆. Ñu brơi anăk Đêga drơi. Djai. Ñu čang djai yơh, msĕ si mrô anai ih bum. Ih bum, ih bum mơ̆n. Ƀôn sang anŭn. Bình luận anŭn hăk kơ djai hăk. Djai hăk. Anŭn, yua dah ñu čang ngă ñu hăk. Tơlơi ñu hăk anŭn ñu msĕ si, ñu msĕ si kơyâo ñu trôm laih. Ñu trôm laih kơyâo anŭn. Ñu huĭ ôh kơyâo đa đa, kơyâo prong ñu trôm yơh. Snăn ih kâo msĕ mơ̆ tơdah dŏ nanao pơ Việt Nam, ñu ăt dŭm drao djai mơ̆. Kơ yua dah anai ngă. Mơ̆ng ta hyu hiă lă anai ƀơi ñu mơi ta anai ƀơi xã anai ƀơi dih, čăm ƀing tơngan kơnua ta, ba ta năm ĕp lĕ anai dih. Peh ta hrơi tui hrơi đăm an lĕ. Anai đăm an. Anŭn anai, mơi mơ̆ dưi ư an anai mơi đuaĭ hrơi anai či lui mô̆ lui xã, mơi mô̆ lui anak lĕ pơk lĕ sang. Msĕ si dih ƀuh mă ču anai anŭn. Ƀiă lu kơ mơ̆ anak mơ̆n hŏ, mơ̆ pơk mơ̆ sang mơ̆ hmam dih mơ̆ hŏ. Yua kơ hrơi kơnăp tơ anai. Yua dah Khua Yang Yêsu anŭn, kơkeng hrơi ti anŏ Yêrusalem anŭn, ñu ƀơi Betlehem anŭn. Kơkeng hrơi laih anŭn tơngă. Mtao Hêrôd čang djai kơ đuaĭ nao ƀơi anŏ kơ anai pia anŭn Ai Cập anŭn. Anŭn snăn mơ̆. Anai Yang Yêsu laĭ anai ñu laĭ. Anŏ pô hlơi anŏ čang đuaĭ tui kâo ñu laĭ lui lŏn ala, lui amĭ ama. Lui ayŏng adơi, lui ƀôn sang. Anai ăt msĕ mơ̆ mơ̆ kơ ayŏng adơi. Ƀing ih ƀu thâo ôh, anai ih ƀu djik kơ mơi kơ. Lĕ kơ mơi kơ đuaĭ alah lĕ. Lĕ mơi kơ đuaĭ ană prăk hơi lĕ. Yuan lĕ nao kơ ta lĕ, ñu pơdjai met wa khŏm tuan. Ñu lĕ rŭ ih nua tơ hrơi lĕ, ai tiê lĕ rŭ ih nua lĕ. Ñu lĕ pia kơ đĭ lŏn ala ta hao mòn lĕ. Lĕ anŭn mơi ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơi luč bruă sang lĕ wang bruă hma mơi đuaĭ hyu ƀai anai nă. Mơ̆ mơ̆ lĕ kông kan lĕ. Mơ̆ tĭng mơ̆ dia lĕ, ai tiê rŭ nua lĕ. Anai ih lĕ pă ai tiê, ih ƀu thâo ôh, ai tiê dŏ mơ̆ ƀăng ih. Samơ̆ ih ƀu thâo ôh, ih lu hĭ tơlơi hưp ham, tơlơi ƀơ̆ng mơngot, tơlơi ƀơ̆ng huă anŭn. Mơi kơ anŭn mơi kơ ƀuh yơh, mơi kơ ƀôn sang, mơi kơ tŭk čŏk, tŭk hê, tŭk hning, tŭk rơngot. Mơi kơ đuaĭ, đuaĭ hrơi anai lĕ kâo ƀuh, mơi kơ ngă ƀu dưi samơ̆ kâo, mơi ƀing kơ kơnuk kơna mơ̆n, ƀing thâo mơ̆, thâo mĭn, ƀing mdrŏng sah dih mơ̆n, ƀing tông tao mơ̆n, kâo mjing trŭn lam mkra brơi. Djăp arăng wih pĕng kơ lăng tar ƀar lŏn ala arăng, arăng thâo mơ̆ lŏn ala soh hĭ, thâo mơ̆ kâo soh hĭ. Tơ mơ̆ rai Yuan trŭn ta, ta lĕ jing tam mơ̆ pô lŏn ñu lĕ. Lĕ kơ ta kơ mơnuih khủng bố ñu lĕ, mơnuih pơrat ñu lĕ. Djŏp ta kơ mơnuih Yuan lĕ kơ ta ñu. Snăn biă mơ̆ng đe ta sang ta pơhmâo mơ̆ đa jih anŭn. Kơ biă mơ̆ng đe, biă mơ̆ng Jrai ta, anai Jrai ta. Ñu mă tam jih ta, mă ñu lĕ gậy ông đập lưng ông. Ơ lah. Ƀiă lah. Yuan ñu thâo. Anai hĭn anai lăng ƀu plơi pla ta. Lăng, čơ̆ anai, čơ̆ dih anŭn, čơ̆ đe ta mă đăk. Ơ lah. Lĕ anŭn, ăn pĕ anăn mơ̆n. Yuan ñu mơ̆ pĕ anăn ôh. Yơh, yơh. Snăn ayŏng adơi. Snăn ayŏng adơi bơni laĭ čăk lu, sa blư̆ lŏ, dua ayŏng adơi bơni laĭ tơ mông čih laih. Snăn Jrai News, lŏm kơ čih čang.